tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo no te mire río, pero si te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire río, pero si te miro más. Y vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo
tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Sorry, vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Aprende a tener palabras antes que dinero. Y como tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo tú desafinas. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Sorry, vete a casa que ya se rompió el pozuelo. Conmigo está tan caliente que el sol es un bloque de hielo.